kita berada di daerah sekitar Jam Gadang. Itu Istana Bung Hatta. Di sebelah sana Novotel. Kita masih berjalan ke arah Jam Gadang. Ini ada Makan Place namanya. Itu ada berbagai hidangan. Ada magabi, etek Syam, Istana Sosis, Dragon Snack, dan Sate Minangkabau. Itu sudah terlihat Jam Gadang, banyak juga yang jual pakaian, 10.000 satu. Ya, kita sudah sampai di Jam Gadang. Jam Gadang ada balon. Kita berada di Ramayana. Kita akan nyebrang ke Jam Gadang. Ayo, Mama. Rapat-rapat. Rapat-rapat. Lah. Mama, balonnyo bagus ya, Mama. Iya, bali, Mimi. Rapat-rapat, Buyuang. Indak lampu, tanyo beko cek ya. Iya, bali, cek. Lai bali ah. Yang tabang-tabang tu bali ah. Tapi jan nampak antusias kurang, Buyuang. Tanyo elok. Suka sajo. Kalau langsung ndak ya, yang tabang-tabang. Suasana di Jam Gadang. Kita lihat sekeliling Jam Gadang. Banyak sekali keramaian. Orang-orang bersukacita, gembira ria. Mainan apa tu, Ma? Nah, pacen udah samo biji, nah. Lampu-lampu tu tabang, ado minyak tabang-tabang tu. Bara ciek, ya? Bara ciek, ya? Oh, 15. Ini beli yang 1.000 lah, ya? Itu yang baru tu. Ambil yang baru, habis baterai tu. Yang baru, Buyuang. Yang baru, ya? Tu, tu. Alun bayia lai, masih bisa ganti baru. Bah, ambil yang baru, Buyuang. Selagi alun bayia, ada. Lagi di mana? Cek. Habis timah, ya? Belakangnya, Buyuang. Kaman, Buyuang. Bola satu lagi. Udah. Mimi apa ni, Mi? Main balon ya, Mi? Ya, udah buat lidah. Apa itu air? Buat tingginya. Kecil angin. Ya. Bilang aja no, aja no. Jadi hilang tak hilang? Ah, cek yang. Yang, yang. Keren. Ambil. Wah, warna-warni yang. Lah, iyo. Lah, mah. Di rumah main ko, di rumah main ko. Lah, mah, pinjam lah. Iyo, iyo, iyo. Di tangah lah, Yuang. Tabaliak Yuang tu, jan mah. Mah, Ajan, Mak. Ajan, Mak. Ayah pacik ka. Tangan di bawah. Ah. Kami. Tadi, Cek. Bara kipeh, Cek? Ya. Oh, 40 mi. Itu tidak. 40. Kalau buyuang 10.000 ya, yang 10.000 jadi ya. Ya, yang kita ada. Yang murah-murah ni, buyuang 10.000 ya. Tu, yang puta-puta tu tanyo kek. Bara ciek ya. Bara ciek. Itu ah. Bebek mainan anak ketek bana tu. Iyo, udah ni. Iyo. Dah. Ma buyuang ni, Ma? Ya, cukup lah tanang je dah. Yang bawah yang lepas. Ah, gitu ya kan? Buyuang lai, buyuang lai. Cubo buyuang lai. Eh, baa buyuang ka? Udah ya. Oke, tinggi udah deh. Tinggi banget, keren. Ini lah jalan, eh. Kecil tangan ayah. Ada burung. Cari, cari ya. Mainan. Yang mana tu? Itu mainan anak bana. Buruang tabang. Oh, iya. Bara ciek? Bara ciek ya? Dah, dah. Iya, ni 10.000 nyo. Dah, dah, dah. Tabaliak, Yang, tabaliak. Pacik cubo lah. Tangannyo model itu, ah. Belum. Iyo, 10.000. Dak baitu doh, tu belum. Dak, beko lah, beko lah. Dak tahu ya, dak tahu, dak bara ciek ya, ya, mah. Itu anak-anak bana. Jauah, Yang. Nak di apo, mah, di pelituan ciek lo. Iyo. Iyo, itu dia. Lamo turunnyo, dia. Ndak, dak, minat anak tu. Itu lah. Ada keahliannya tu. Itu aja, Mas. Takutan tu, Ayah. Ya, Mas, ya. Wah. Iya, iya. Iya. Itu bara ciek? 45, Mi, dak cukuik tu, Mi. Lah, udah lah. Yang ado keahlian lah. Yang ado keahlian lah, Mi. Piti Mi ndak ado dah. Iyo, mako. Itu ndak ado keahlian tu dah. Kalau iko ado keahlian tu. Oh. Dah di pelituan tu, Buyuang. Pelituan mah. Tu ado keahlian. Lah, kaliliang, Umi, kaliliang, kaliliang. Iko, mau ya, Mi? Pinjam mudah. Itu yang Oh, ni jauah lai. Mak, jauah lai, Mak, tu, Mak. Tinggi nah. Oh. Yang hijau ini. Itu, Mak, itu, Mak, itu udah, tuh. Itu, itu, Mak, itu, Mak, udah, udah. Dah, itu sudah. Oh, itu hijau tu, Mak. Jauh, ah. Iya, dah, dah, Cek. Dah, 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 itu je sabar. Nanti kau beli perahu, ya, Mak. Apa pakai baterai, 5.000 baterai kalau. Biji, nak biji kaduonyo, biji. Sabalah patah beko. Itu melihat, tapi. Alah tadi tu. Di balon tu, Mak. Mak, balon ambuih-ambuih. Mak, kaliliang tu, Mak. Mak, kaliliang tu, Mak. Oh. Rancak, rancak. Dah masih dah minyak dah, Mak. Nikmati dulu. Mak, nikmati suasana dulu, ya. Duduk dia, dia. Tu nyo jauah, Cek, main dulu dah. Sudah, Cek, dah. Ini jauah. Main jauah ni, jauah lampu cubo tu. Nampak hijau ni. Itu lah biru, Cek. Kakak tu mau dah ni. Hah? Kau buyuang yang warna hijau, Cek. Hijau, Cek, biru, Cek. Indak, indak, biru lah. Ini baru, Bang. Baru, baru buka. Mana talinya? Kak, kak. Dah, lagi udah yang biru. Talinya, talinya. Buyuang, buyuang lagi, kau udah tu, Buyuang. Hah? Dah, dah. Itu hijau, eh? Itu hijau, eh? Hijau, hijau. Pasti tak lu. Eh, itu lah pen tangan yang sebelah kida tu, Buyuang. Dia belajar surang. Terlalu, terlalu semangat. Lepas tu, yo. Tinggi mah, Buyuang mah. Weh. Lah, mati, mati, mati. Betah, Bu. Kanai ya, Buyuang, kanai ya. Kanai ya. Ini dah kayak ya ke tangah tu ah. Jan bangong gaya udah tu. Gaya manyusah-nyusah tu. Baru Sunsilk Active Infusion, menutrisi rambut agar lima kali lebih kuat dan hitam berkilau. Beli sekarang. Lah, ya. Lah Mimi dia, Mas. Bear Brand, rasakan kemurniannya. Mimi macam mana? Tapi yang jan maha-maha nak Mi. Ma, saya kaliliang sama Mimi. Iyo. Dah, siko dah kanduang. Yang ini, kebetulan ada yang katuju Mimi dapek. Itu lah tu. Sayok mana, Cek? Sayok, Mi. Bara, Cek? 25. 25, Mi. Iyo, Mi. Tibo baliak dah, yo? Oh. Sayok. Iyo, aku kado yo. Iyo, beko caliak yo, kalau ambo 20 ambo yo. 25 nak. Oh, iyo. Aku cari yang lain tu. Sebelah. Cari yang lainnya. Balik. Semoga bisa mengobati derita mereka, mengobati sakit mereka, Iya. Mereka. Semoga kerusakan kecil apapun di dalam tangan kita dapat diganti oleh Allah Subhanahu wa Taala. Iko putar-putar aja, kan? Dan dijadikan ladang amal bagi kita semua. Kerusakan kecil apapun di dalam tangan kita. Ndak, alah tadi caliak Mimi yang pakai yang saya caliak Mimi ya. Tu sayok ah. Lah, Cek. Yo. Tibo baliak yo. Dah, 30 lah. Itu 30 lah. 20 lah yo. Oh, iyo. Itu betul. Oh, kalau mau 20 lah yo. Iyo, Mi. Jadi, pakai yo. Pakailah, pakailah, Mi. Warna, Mi. Oh, iyolah. Iyo. Foto ciek, Mi. Siko, backlight situ ado, situ. Pindah siko. Ah, iyo, Jam Gadang. Satu, dua, tiga. Ciek lai, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Itu bajik lah, Mi. Cinta padamu. Tantukan pitih yo, Mi. Dulu tu kan agak dulu. Tunggu baliak pitih. Ba? Iyo. Tapi agiah pitih ko yo. Sadangkan pitih antinyo yo. Sambia jogging gaya Mi yo. Kita masih berada di daerah Jam Gadang. Itu rumah makan Simpang Raya sudah tutup. Ada boba coklat, Pasar Ateh. Ini jalan menuju ke Masjid Muhammadiyah. Eh, dah baliak. Itu ni. Mau pulang. Besok kan hari libur. Nah. Ada. Ayo. Iya, sama-sama. Iya. Lah, transformer. Ajak si Buyuang tadi. Katanyo, "Mak, bara ciek ya?" Ah, bara je, Mak. Eh, Kacang Putri. Lah. Cari Mama tadi. Mungkin nampak gelisah, Mi. Tanang-tanang yo carinyo. Iyo. Iyo, tanang, Mi, yo, itu mama, tu ah, tu ah. Ma, bari ciek, Ma, yo.